E aloha hou nō kākou. Kēia nō ka wēwē ʻana o kēia wahi mahele o ka moʻolelo um, i heluhelu mai nei. So, nānā koke nō paha kākou i kēia. Um, aia nō kekahi mau mea hoihoi. Uh, kēia ʻano o ka ʻōlelo ʻana me ʻĀpua mā o me Kihiloa ka ʻōlelo ʻana, Nah, you never see one. Ua ʻike hewa paha ʻoe i ke aka. Ka ʻōhiʻa kū mākua o Pānau. He ʻōlelo noʻeau paha kēia, ʻaʻole maopopo iaʻu. A ʻaʻole wau i huli. But hoihoi nō paha kēnā. Um, Kala mai kākau nei nō au kēlā, kēlā wahi manaʻo iki ʻoiai mamake wau huli ma hope. Um, e uh, kauoha ʻia nō ʻo ia e hoʻi nō ʻoe. Mai pau nō paha ka ʻaʻole ia he namunamu but ke kēia ʻana kū ka halakē. A ma mua ʻaʻole wau ʻike kēia huaʻōlelo akā he ʻōlelo hoihoi nō paha. Eia mei nō ia. E kū ka halakē. Scolding, raving, ranting. E noke loa nō ʻo Kihiloa i kēlā i ke kū ka kū ka halakē iā ʻĀpua mā. And then ʻōlelo mai nō ʻo Kaʻūmalamalu, E, hoʻi nō ʻoe. Hoʻi mai nō i ka hana, yeah, kēlā ʻano redirect, yeah. Ah, kū ka halakē paha ke keiki, a maopopo iaʻu. ʻAʻole ʻike ʻia kēnā, but hiki paha. Um, Kahi keiki a i ʻole kekahi haumāna. A kahi mea hoihoi, paʻa nō, hoʻokahi lauhale no nā makaʻāinana, paʻa i, i loko o nā lā ʻekolu. Three days for one lauhale and i poina paha ʻoe, lau, I think it was a 400? Oh, kala mai, noi. Put that like that. Lau number, numerous, 400. Hoʻokahi lauhale i hoʻokahi lā, uh, i ʻekolu lā. ʻAuē hoʻi. Akā nui nō paha ke kanaka e kūkulu ai kēnā. Kuʻu ʻana, ka ʻōlelo ʻana, e, kēia mea, nalo akula ʻo Kihiloa like me kahi pua i lele mai ke kakakā a ka mea pana pua. So, kēia hoihoi, he aha kēnā wahi mea kakakā? Bow for shooting arrows. So, a pua must be an arrow. Pana pua, e pana ʻo ia nō ka mea. Ta-da! Pua. Made from flower stalks of sugarcane. So, that's hoihoi too. Pono a huli, he nānā aku i ke ʻano o ka sugar, ka pua o ka, o ke kō, ke ʻano o ka, kēlā pua. Uh, e, e pana ai. E, to shoot. Pana. Hoihoi kēnā. Oh. Kala mai kaʻu huli, huli ʻaoʻao. A haʻalele ʻo ia um, me, me he pua lā. I, me he pana pua lā. ʻAʻole i ʻau i ka lā noho ana ke aliʻi. Hmm. He, he aho aku nō nā huaʻōlelo hoihoi o kēia. Kauoha ʻia, makemake ʻia, hoʻokahi, paʻa i ka lā hoʻokahi. So one day for uh, getting things ready. Oh, ua mamake ʻo ia e paʻa i ka lā hoʻokahi. So, hoʻouna nō ka ʻelele um, i, e hoʻi ana i ke, i ke kū ʻaha ua. Ka you know, uh, proclamation uh, or uh, ooh, kala mai. Proclamation or kū ʻaha ua. Uh, kēlā ʻano. Eh, proclamation, declare, yeah, yeah. Telling everybody. Eh, ʻO ia ke ʻano o kāna hana, hoihoi kēlā huaʻōlelo. ʻAʻole naʻe nui ka ʻōlelo ʻana uh, i kēia mau lā. I kaʻu, uh, like, cause I don't ever talk about people declaring or proclaiming something. So, ʻaʻole nō nui ka, kaʻu ʻōlelo ʻana i kēlā huaʻōlelo. Uh, kahi mea ʻē aʻe, oh yeah, kēia nō, hoihoi, i ʻauinalā nō. Kū ana ke aho, ka lāʻau, ke pili, me ka uki, ka heuheu, a me ka ʻieʻie. So, kēia nā, nā mea pono no ka hale, ʻeā? Ke pili, ka uki, uh, uki, uh, pili is grass, these are grasses, the lāʻau, ke aho, ka kaula hoʻi, no, no ka hoʻopaʻa ʻana i ka hale, he, he aho, um, ka heuheu me ka ʻieʻie. He aha hoʻi kēnā heuheu? Better not be on read up. Shoot. Let's check that out. Hana nui nō hoʻi kēnā. Uh, hmm. Is it heʻu? Heʻu? Hoot. Nope. Heu heu. Oh, yeah, hoihoi. ʻO ia nō pā no ka ko loko o ka hale. A maopopo iaʻu. A me ka ʻieʻie. E. Hoihoi kēnā, he aha ke kumu e makemake nei i ʻieʻie inā aia hoʻi he aho. I don't know. Um, paʻakikī ka heluhelu ʻana. Um, paʻa nā hale, hoʻi aku nō, wēwē, holo hou ka ʻelele no Puna. Paʻa nā hale, mākaukau. E, kēia ʻano, hoihoi, ke kuhi ʻana ʻo ka lā, lāʻau kūkolu ka lā e holo ai. He aha ke kumu o ko lākou koho ʻana i ia wahi lā e holo ai? A maopopo iaʻu, akā he mea hoihoi e, e noʻonoʻo ai, ʻeā? Lāʻau kūkolu. But ma ia manawa nō, ka makani Moaʻe, ʻoi paha ka makani e o kēlā wahi, kēlā ʻāina. Ke, ke, kēia he huaʻōlelo hou nō hoʻi noʻu. Uh, paheʻe nā waʻa ma ia kakahiaka poniponi. He aha kēlā poniponi? Kakahiaka, kakahiaka poniponi, purple morning, before dawn. So nani kēlā. Um, A, ʻo ia wale nō paha no kēia lā. Kala mai, pono a haʻalele a pau kēia wēwē ʻana, so ʻo ia wale nō no kēia lā. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai, ka nānā pū ʻana no kēia mau mea me aʻu. Aloha nō.